إنه القرآن نور ويقين، حفظه قربى لرب العالمين، فهمه حين تعاهدت يكون. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Набаъ сурат тафсир деш дара вай, тахана тӀаьххьарлера дарс ю вай оцу беркате суратан тафсир деш. И сурат долалуш АллахӀа къематдийнан хьал дийци вайна, цул тӀаьхьа стигал, латта, Ӏалам кхоллар дийци, и къематде дӀахӀоттар дийци, цул тӀаьхьа жоьжахатан а, ялсаманин а охӀлун хьал дийци вайна. АллахӀа ма-аллара: баккъалла АллахӀах кхийринчарна декъалалла ю, ялсаманин бошмаш а, иштта кемсийн бошмаш а ю царна, цхьана хенара хаза мехкарий хир бу царна, дуьззина доьттина маларна кедаш хир ду царна. Оцу чохь хезар дац царна деса хабарш а, харцдерг а, хьан Делера мела бу иза, комаьрша совгӀат ду иза царна. Цул тӀаьхьа боху тӀаккха АллахӀа: стигалана а, лаьттана а, цу юккъехь мел долчу хӀуманна къинхетаме Дела ву и, церан бакъо яц Цуьнга къамел дан. Къематдийнахь АллахӀана хьалха дӀахӀоьттича, цхьа а да вистхила ваьхьар вац. Цхьанний ден бакъо хир яц къамел дан, АллахӀан пурбанца бен. Ур-атталла шафаӀат дан бакъо хир яц. Мила ву Цунна гергахь шафаӀат дийр дерг Цуьнан пурбанца бен? Я и шафаӀат дийр дац АллахӀ реза хиллачарна бен. АллахӀах кхоьруш хир ву ша верг. Сийлахь долу маликаш а, лераме пайхамарш а, дерриге халкъ, мел дика нах уьш хиллехь а, цу дийнахь АллахӀана хьалха къамел дан ваьхьаш цхьа а хир вац. ВорхӀ стигал Дела ву иза, лаьттин Дела ву иза. Стигалана а, лаьттана а, цу юккъехь мел долчу хӀуманна къинхетаме Дела ву и, церан бакъо яц Цуьнга къамел дан. Цхьанний ден бакъо хир яц АллахӀана хьалха къамел дан, Цуьнан сийлаллин, Цуьнан возаллин. Цул тӀаьхьа боху Дала: цу дийнахь Жабраил-малик а, дерриге маликаш а могӀара дӀахӀиттича, цхьаммо къамел дийр дац, къинхетамечу Дала пурба деллачо бен, бакъдерг бен эр дац цо. Ар-Рухь, иза Жабраил-малик ду. Жабраил-малик иза инзаре доккха кхоьллина ду. Маликаш дина цо геланчаш, шиъ, кхоъ, биъ тӀам болуш, халкъах шена луъург совдоккху цо. Ткъа элчанна, Ӏалайхиссалам, Жабраил-малик шозза гина. Дуьххьара элчанна ша пайхамар вуй хоуьйтуш деанчу хенахь гина, иза хьеха чохь волуш. Иштта элча, Ӏалайхиссалам, стигала хьалаваьккхинчу хенахь а гина. Элчано куц далийна цуьнан, цо аьлла: Жабраил-малик 600 тӀам бу. 600 тӀам, оьрсийн маттахь аьлча 600. Инзаре доккха малик ду иза. Маликашх уггаре доккха малик ду иза. АллахӀа Рухь аьлла цунах. Лайлатул-Къадр юьйцу сурат чохь Дала ма-аллара: АллахӀан пурбанца маликаш охьадуьссу цу буьйсанна, иштта Рухь а. АллахӀа Рухь аьлла цунах. Уггаре доккха малик ду иза. АллахӀа иштта даккхий кхоьллина кхин ду маликаш. Делахь Жабраил-малик царех массарал тӀех сов доккха ду. АллахӀа хӀокху аятехь хьахийна и, цо боху: цу дийнахь Рухь, Жабраил-малик а, иштта дерриге маликаш а, Микаил, Исрафил, Малик, жоьжахати ларъеш дерш, ялсамани ларъеш дерш, Малакул-Мавт, лаьмнийн маликаш, хӀордийн маликаш, дерриге маликаш, цу дийнахь Жабраил-малик коьртехь долуш, могӀара дӀахӀиттича, цхьаммо къамел дийр дац. Къематдийнахь хир болчу кхераман ша верг Ӏадийна волуш. ХӀора пайхамар шайна тӀе нах массуза боху: вай Деле шафаӀат дехьа тхуна аьлла. Адам-пайхамар а, ИбрахӀим-пайхамар а, Ӏийсас а, Мусас а, цара массара а эр ду: тахана АллахӀ чӀогӀа оьгӀазвахана ву. Кхул хьалха а, кхул тӀаьхьа а цкъа а оьгӀаз ца ваханчу кепара. Инзаре де ду и, къематде. Маликаш цхьаьна кхоьруш хир ду. Цундела боху Дала: цу дийнахь Жабраил-малик а, дерриге маликаш а могӀара дӀахӀиттича, цхьаммо къамел дийр дац, къинхетамечу Дала пурба деллачо бен, бакъдерг бен эр дац цо. Бакъ де ду иза. Шеко йоцуш къематде хӀуттур долуш ду. Луъучунна карор ю шен Деле юхаверза агӀо. АллахӀе верза луучо дика Ӏамал йойла. КӀелхьарвала луучо АллахӀе верза некъ лоцийла. Мааб бохург иза юхаверзар бохург ду. Цундела юхадерза АллахӀе, тоба де АллахӀе, тӀедерза АллахӀана, хӀай Ӏеса верг, хӀай ширк тӀехь верг, хӀай зулам деш верг, юхадерза АллахӀе, АллахӀана тӀебоьду некъ лаца. Цул тӀаьхьа боху Дала: «Оха лардина шу герга долчу Ӏазапах». Цу дийнахь хӀора стагана карор ду шен куьйгаш динарг. Керста стаг эр ду: «Да виса, чанна хилла дӀаверавелира-кх со». АллахӀа лайшка барт хаттар акхарошна тӀера дӀадолор ду. МаьӀаш йоцу уьстагӀ схьабалор бу, маьӀаш йолу уьстагӀ схьабалор бу. Нагахь санна маьӀаш йолу уьстагӀо дуьнен чохь маьӀаш йоцу уьстагӀан маӀ Ӏоьттина хиллехь, цуьнга эр ду: «ХӀинца дӀаӀотта цунна хьайна Ӏоьттина маӀ». Иштта акхарошна юккъехь кхел йинчул тӀаьхьа АллахӀан омранца чаннина дӀайохур ю уьш. Дуьненахь нахана оьшуш долчу хьашташна кхоьллина яра уьш. ТӀехаа, беш аха, урс хьаькхна яа, ткъа царна цул тӀаьхьа хир йолуш яц жоьжахати а, ялсамани а. Чаннина дӀайохур ю акхарой. Оцу меттехь и хьал гича, керста стаг эр ду: «Эхь, да виса, чанна хилла дӀаверавелира-кх со». Цу тӀехь чекхдолу вай Наба сурат тафсир. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.